Qui fait la couleur des pétales, qui fait le cerveau en spirale, qui fait les lignes droites et les diagonales, qui fait la jolie voie lactée, qui fait la toile de l'araignée, qui fait les coquillages nacrés qui coupent nos pieds. Qui fait ça ? Tu sais, toi, qui fait ça ? Moi, je ne sais pas. Qui fait ça ? Dis-moi, toi. Qui fait ça ? Tu sais, toi, qui fait ça ? Moi, je ne sais pas. Qui fait ça ? Dis-moi, toi. Mais qui fait l'invisible voix de l'écho ? Et qui fait le tiède, le froid, le chaud ? Qui fait tes yeux vers le bas et mes yeux vers le haut ? Qui fait la fleur du nénuphar et qui fait le bleu, le blanc, le noir ? Mais c'est qui qui fait les rêves et les cauchemars ? Qui fait ça ? Tu sais, toi, qui fait ça ? Moi, je ne sais pas. Qui fait ça ? Dis-moi, toi. Qui fait ça ? Tu sais, toi, qui fait ça ? Ben, moi, je ne sais pas. Qui fait ça ? Dis-moi, toi. Qui n'a jamais peur de la mort ? Qui fait le dedans, le dehors ? Qui a glacé le pôle sud et le pôle nord ? Qui fait qu'avec toi j'ai plus peur ? Mais qui compte les jours, les mois, les heures ? Et pourquoi tu reçois des gifles et moi des fleurs ? Qui fait ça ? Tu sais, toi, qui fait ça ? Ben, moi, je ne sais pas. Qui fait ça ? Dis-moi, toi. Qui fait ça ? Tu sais, toi, qui fait ça ? Moi, je ne sais pas. Qui fait ça ?